Guys, mga buno na punta guys. Dito naman tayo, mga buno naman tayo. Boy Manila guys oh. Ganon lang kalakas mag buno. Boy buno trabaho tani guys kay pobre man ta guys. Online pang sudlanan no? No. Basta pobre guys no, maningkamot kita ni. Parang kakwarta. A few moments later. Bisura na pangabuhi na mo guys. Sige rami aning trabaho guys.